Divroañ pe get. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket. Ha koulskoude ur wech e oa. Daou zen, daou gamar, lakaet e-barzh o fenn da vont betek su Bro-Frañs evit gwelet Ma c'halle bout drusoc'h ar yeot eget hini o bro genidik. Ha diaoul an ifern da gregiñ e foñs ma bragoù-berr ma n'eo ket gwir an avantur-se. Ma. Lâromp kentoc'h mod m'eo bet kontet din. En amzer-se lâromp dre var en ankadenn vras e brezhoneg cheuc'h met pa gaved gwelloc'h ar c'hiz bras e veze lâret gant aotrou meur Gebrion E oa gwelloc'h d'ar beizanted dilezet o feurmoù strizh leun a dorradoù bugale marnoniet ha mont betek ar Périgord. An hini glas, an hini gwenn, an hini gwer, an hini du. Ne vern. Ha kaout un douar dru dindan o zreid, kazimant evit netra. Bet oa tud a garge o c'hritioù hag o familh war o c'hi brein-divrein. Ah, bann-hent! Ha bet oa tud all Ar wazed nemetken, renet gant beleien o soursial pizh ouzh o chatal, o hag ar re gwellañ, duellet a-raok mont, duellet ma oa un tenzor badus-se e bro Périgord. Ha setu an istor neuze. Pa gemer Loeiz ha Seiz tren Tiermeur-Bourdel war-lerc'h bout beajet etre Skaer ha Rosporden hag etre Rosporden ha Kemper, setu souzet-krenn an daou zen o welet ur bern tud, ur bern gwazed. O tont deus Bro-Leon. Ajet dija war bankoù koad ar bargonioù. Da gentañ n'eo ket reizh dezho Estienne, Kerneviz ha Leonez. C'hwi 'oar n'emañ ket ar memes brezhoneg tout da war se. Met en em gompren 'ran memes tra ha surtout e komprenan emaint o vont tout war-zu kreisteiz Bro-Frañs evit ar memes pal. A-wechoù e teu d'o gwelet ur person pe ur beleg evit breutaat, evit komzat gant al Leoniz. Hag war fin e sav Loeiz ha Seiz e kuitaent o c'hombod hag e kerzhont en trepas. N'emaint ket bouezet da lipat treid ar veleien. Hag e eskemmont etrezo a vouezh izel. Desket eo bet gant Seiz e-pad ar brezel un drailhaj gallek, met Loeiz eñ a zo bet heuliet ganto ar skol betek ar santifikad mar plij hag en em sant Seiz en e vleud e kompagnunezh e vignon. A-hend-all, biskoazh n'en defe kredet kaout. ar galon da ziskenn betek su Bro-Frañs. Louisa, e wreg, ne oa ket a-du tamm ebet. Ni ken paour, ken diaes domp dija sevel hor c'hein. Setu lakaet e-barzh ho penn dispign an nebeud gwenneien. Evit petra? Evit marteze dilojañ ha divroañ? N'hon eus nemet c'hwec'h devezh avel treut a-walc'h, gwir eo, met don eo an douar-se. Petra 'gaver du-se? Ha divroañ e Bro-C'hall ha me n'ouzon poz galleg ebet. Hag ar mab ma teus 'benn ur bloaz pe zaou e kavo ar chañs da vout timeret en uzin. Ar chañs Krediñ a ra deoc'h e kemero mistri an uzin. Mab ar c'houblad skarzhet kuit ganto dre na vez ket fichet un tammig re o seodoù hag o sperejoù. Ma, oet eo seizh ha Loeiz en hent peogwir e tou an aotrou Gebrion eo glasoc'h ar yeot e su ar Bro-Frañs. An douar evit kazi netra ha ken aes da labourat. Dav dezhañ mont kenkas e vefe lâret gwir gant an aotrou meur. Gebrion? Ya, un den jentil. Den jentil, na 'meus ket lâret un den jentil. Lâret 'm eus un den jentil. Perc'henn war n'ouzon pet kantet devezh aret. Aes dont lâret d'ar beizanted mont en harlu. Met lâret deoc'h, ma lâr deoc'h seizh. Bez zo ur peizant all, unan yaouank-tre. Tangi Prigent eo anv a raio ma treuz muioc'h a berzh evidon. Da'm soñj, ma vo heuliet e vennozhioù ganeomp. Ha setu degouezhet e bro Périgord. Sellet 'ra an daou zen souzet da feukenn ouzh ar melloù takadet kinniget dezho gant an ozhac'h. Kistin bet da werzhañ an douar. An douar. Amañ ar peizant 'vez métayer. Dindan lezenn e vestr. Bouskroaz er stank. Gwini la vigne foll. A-stroj. An gwini foll gwenn a-stroj. Ha mein tudoù, mein a-vil-vern, ken e vez gwelet bruzunenn zouar ebet. Ma, lâr seizh. Mein a-stroj 'vez e-leizh en ur c'hornad-bro ivez ha ne vo ket disoc'h da zisfrostañ eget hemañ. Ha ni a vefe divroet memes tra. Ya, met dav oa dont gwelet seizh. Ha gwelet zo bet ganeomp. Ha lâret 'vo deoc'h ma soñj, bez zo tud a zo bet sur kinniget dezhe douaroù. A-zoare. E-giz-se e chom seizh, ma zad-kozh, da c'hweziñ war e bagodoù douar meinek. Dont a ra da brenañ ur bloavezh war-lerc'h e veaj e Su e 1929 ur waremm gouez daou zevezh arat dezhi aloubet gant lann, raden ha kelenn, goudor benniget al lern a lapined hag an eried, anvet Dordogne gantañ. Burzhud, gant kalz a boan hag a galon e teu a-benn da zifrostañ, da zivegnañ, da varrañ ha da lakaat dindan peuraj un hanter vrav deus e waremm. E-pad pell amzer em eus kredet e sinifie ar poz Dordogne un doare a lec'h sioul, laouen, diskuizhek, rak seul wech ma kemere ma zad-kozh dindan he gwrec'h e falz hag e fichell e tagnouze ma mamm-gozh. Emañ o vont d'e zorgol evit ober e gousk-kreisteiz pe da gontañ an otoioù a dremen war an hent bras. N'emañ ket echu da. Paourkaezh den, ma zad-kozh, paourkaezh den. Ne oa ket hep abeg e oa bet anvet e-giz-se Dordogne an douar skragn-se. Koulskoude, pa'z eomp hon-daou ramp war ar jeu, Brec'h tad-kozh stardet ouzh ma dargreiz, o heuliañ ar saout a-hed an hent bras o vont war-zu an Dordogne, oa marteze evidon un doare da zivroañ pe da vont d'ar baradoz pe da vont e-pad ur pennadig amzer war-zu ar frankiz. Setu.